Ay, bola ǵoy, qudalıqqa kesh qalıp atırmız ǵoy. Oybay, boldım, boldım, mine. Taksi shaqırdıń ba? Shaqırdım, kelip tur. Taksi shaqırdıńız ba? Awa, awa. Shımbayǵa 10 minutta jetiw kerek. Ay, qudalıqqa keshigip atırmız. Ayda, qaraǵım, ayda. Onshama ne asıǵa berip. Balam, kinodaǵını islemey-aq qoyshı. Asıqıp Turbek ta. Ya. Asıqıp Turbek! Kettik-aw onda. Oybay, nerden material alıp ketiw kerek edi-aw. Oybay, oybay. Há? Na, apa, materialıńız. Oybay, oybay. Ay, mınawıń qanday taksi? Awa, degen taksi. Bunı qalay shaqırdıń? Bunı Play Markette programmasın tartasań. Aha. Keyin turǵan jerińdi belgileyseń. Aha. Keyin baratın jerińdi belgileyseń, bolǵanı. Ay, mınawıń zor ǵoy. Сейчас будет тачдаун. Bas, bala. 2 minut aldın keldik. Ay, raxmet, ey, balam. Oybay. Túrdi berme, kempir, túrdi berme. Qalaysızlar, jaqsısızlar ma? Keldik ǵoy, mine. Men Shımbayǵa kelgennen keyin istoriya túsirip jibereyin. Ay, túsirip jiber, túsirip jiber.